Chin Connection le tlir ngaitu duhdawtmi mipi nan zaten cibai. Tuni October ni 21, 2025, tlawngkai ni hnih zing lam thuthang phuannak kan nei ding. Thuthang an phuanmi pawl tla cu Kali peng i mipi minung pariat ralhrang in an that. Malaysia Myanmar raltlan ralrinnak an pe. Venezuela President kai ding in USA in ralkap thonghra an thlah. Ukraine Russia gas zungpi an kap puak ti pawl an si. Kan thuthang a cem tiang in rak ngaisak ding kan lo sawm. Kali peng i mipi minung pariat ralhrang in an that. Dothlennak sualtu mipi ralkap pawl in ralhrang kut sungin an lak thei hnu an control nak hnuai an ret theimi Sakai ramṭhen Khampat khuapi pan in hmunram no ralhrang ralhmai sial pawl cu Kali le Tamu lamzinpi Suabawi Singkhua an thlen zo ruangah Beunak hmun raltlang man lo mipi pawl hrangah ṭihnungza le an nun himhimnak hrangah thinphan umza ngaingai a si tiah raltlan pawl hin i bawmhnak petu pawl cun an sim. Beunak hmun raltlantu pawl hin i bawmhnak petu mi pakhat cun ralhrang council sungtel minung 300 tlun, Kate le Pitu sit sungtel minung 200 tlun hmunram nor pawl cu Soboyi Singkhua an thleng zo. Cui hmunram nor ralhrang pawl cu hmailam panin hmunram an nor vivo tum. Beunak hmun raltlang pawl cu an tlan zo. Ralhrang hmunram nornak kiang i um hrih lai mipi khal an um. Hriakha cu ralhrang an thlen zik hnu lawng i raltlan tumtu khal an um. Tui cumi hmunram nor ralhrang pawl hi misual taktak an si. Mawhnak nei lo tualsung mipi an kaihmi khal an um zo. Zo mawi lo zati an thahmi khal an um. A thupi bikmi cu hmunram um mipi pawl dinhmun in kan him theinak dingah beunak hawl ral cu kan tlan rori a ṭul tiah beunak hawl raltlantu pawl hin i bawmhnak petu cun a sim. Hmunram um thuthang pawl in an sim dan vek a si le India ram thawn ramri a dai awmi Kali le Tamu lamzin dothlennak sualtu ṭangrual mipi ralkap pawl in ralhrang kut sung i an lak theimi le an control mi hmunram pawl an lak ṭul theinak dingah le Khampat khuapi le theisal dingin ralhrang pawl cu thazaang mipum tam zet thawn hmunram an nor. Sawbawi Sing khua hi Kali peng sungah a tel. Tamu ramri thawn a pehtlaih awmi khua pakhat a si i cui khua sung i mipi pawl cu hmunram nor ralhrang pawl in an kai i zoh mawi lo zati an thahmi kha an um. Kanci le Khungta khua sung i mipi pawl khal ralhrang in an kai i mawhnak nih tualsung mipi minung pariat pawl cu rapthlah zetin an that tiah Kali khuapi sung i mi pakhat khal in a sim. Tui boruak ah tualsung mipi kaikhih ah a sosang. Mawhnak nih lo tualsung mipi minung pariat an that zo. Ralhrang hmunram nor pawl cun an duh lo zong i um mipi pawl cu an that hluahhlo. Ralhrang le an kuthnuai ralthuam kai pawl ruangah mipi pawl cu thinphannak in an khat i thimpit in an um. Ralhrang hmunram nor sungah hriakhat cu a liamcia August thla lam ihsin hmunram nortu khal an um vekin tuiṭum khal ah ralhrang thazaang mipum tamzat an bet aw. Hi ralhrang pawl cun Kali peng saklam hmunram pawl ah ralhmai an sial. Tufang ah dothlennak sualtu le ralhrang karlak ah nasa takin dohawknak a suak tiah dothlennak sualtu thawn a naivai i um pawl khal in an sim. Ralhrang pawl cu an sunzomi khuapi le hmunram pawl laksal theinak dingah raldohnak vanzam thawn bawmthlaknak, ralthuampi kahnak khal in an fehpi ruangah le dothlennak sualtu mipi ralkap pawl dung an si vivo ruangah tuvekin ralhrang pawl duhtawk i hmunram an nor theinak a si. Dothlennak sualtu mipi ralkap ṭangrual pawl in thla hnih luan sung ralhrang kan rat domi pawl cu tu ahcun ralhrang thazaang mipum let hnih rori hmunram an nor ruangah ralhrang dolet thei nawn loin nung kan simnak a si tiin tualsung mipi kilhimtu ralkap sung i ṭuanvo neitu mi pakhat cun a chim. Kali le Tamu petlionak lamzin zawh hrih lo dingin hmunram um mipi ralkap pawl cun mipi pawl hin ralrin peknak an nei zo. Kilhimnak ruangah dothlennak sualtu mipi ralkap pawl in dung an sipsannak hmunram le a kiangkap pawl ah mipi vak suak hrimhrim lo dingin Tamu District PDF Battalion pali pawl khal in mipi an theihter. Tuiṭumi operation thu ruangah Kali peng sung i Nan Han Nuai, Nan Sawng Pu, Cian Set Kung, peng 56, Khungta, Kanci, Yazacu le Mia Sing khua talin khuate 20 tlun pawl i mipi minung 1000 tlun pawl cu Beunak hawl ral an tlan thluh ruangah cui raltlantu pawl cun bawmhnak an ṭul zet. Kali khuapi sung khal ah Beunak hawl raltlan minung tampi an thleng zo. Kali khuapi panin raltlantu sungin hriakhat cu ralhrang pawl an kaimi khal an um. Thuneihnak latu ralhrang council pawl cun Kali le Tamu lamzin pian control theinak ding, Khampat khuapi in control theinak dingah thazaang mipum tam zet thawm hmunram an nor ruangah Beunak hawl raltlantu pawl cu ruah harsa za ngaingai an si. Ziangtik tiang ral an tlan ding ti sim theih a si lo. Kha le kha zawn ruah awknak thawn Beunak hawl raltlantu pawl kan bawmh a ṭul. Khampat khuapi tla cu dothlennak sualtu mipi ralkap pawl in a liamcia 2023 kum November ni 7 sun ah ralhrang kut sung an rak lak thei hnu ah 2025 kum October ni 20 sun tiang mipi ralkap pawl nih an control nak hnuai an ret thei lai. A liamcia August thla khal ah Kali le Tamu Asia lamzinpi i Namunta khua cu ralhrang pawl nih an luhchilh ruangah mipi ralkap pawl thawn nasa takin an do aw. Ralhrang hmunram nortu le tualsung mipi umnak inn urkangtu ah Kate ralthuam kai pawl kha an tel tiah kan thei tiin hmunram um thuthang cun an sim. India cozah ralkap sungah kan tel a ti ve tu Kate ralthuam kai pawl khal ralhrang pawl in Myanmar ram sungah hramhram i thuneihnak an lak hnu 2021 kum ihsin Tamu District, Tamu peng le Khatni District, Humalin khuapi ah ralhrang pawl thawn komkhawm in dothlennak sualtu mipi ralkap pawl an do. A liamcia August thla khal ah Humalin khuapi sin lawng thawn an ra i Kali khuapi sungah an lut tiah National Unity Government NUG Minister of Defense number pakhat ralram hmunram cun an sim. Sagaing ramṭhen Kali peng nan Han Nuai khua ah a liamcia September ni 15 sun i dohawknak ah Kate ralthuam kai pawl thawn komkhawm in ralhrang pawl in Kali District number pali battalion an rat do lai ah dothlennak sualtu mipi ralkap pawl in Kate ralthuam kai sungin an hotu minung pakhat a rat thenfai thei thu le ralhrang sung ralbawi pakhat thidok nungan in hriamhma a ngah thu number pakhat ralram hmunram cun thusuah an rak tuah. Tufang ah Sagaing ramṭhen Kali peng sungah dothlennak sualtu le ralhrang karlak i dohawknak a sosang vekin ralhrang pawl cun tualsung mipi an hmuhmi pawl cu an kai i zohmawi lo zati an thah ruangah hmunram um mipi pawl dinhmun in vak sukso lo dingah le tlunlam thupekmi tlun dingin mipi ralkap pawl cu mipi hnenah ralrinnak an pe tiin hmunram um thuthang cun an sim. Malaysia in Myanmar raltlan ralrinnak an pe. Malaysia ram Kuala Lumpur khuapi ah a ra lai dingmi October ni 23 ihsin ni 28 tiang a tum 47 nak ASEAN thurualrelnak ah ASEAN Summit 2025 hrangah kilhimnak thuthawm pehpar in theihternak an tuahmi ah theipinak nei lo Myanmar rammi pawl dinhmun in a ṭul lo ahcun khui hmanh sukso lo dingah Alliance of Chin Refugee ACR cun October ni 20 sun ah caan suah. Cui an casuahmi sungah cun Malaysia ram sung i thleng Myanmar rammi pawl dinhmun in a ra lai dingmi October ni 23 sun ihsin ni 28 sun tiang an tuah dingmi ASEAN thurelnak sung hmuahhmuah Kuala Lumpur khuapi asilole khuapi lenglam ah a ṭul hna lo ah vak sukso lo dingah le lo thei lo i thil ṭul poimawh a um hmanh ah kilhimnak hrangah ralring tein um cio ding. ASEAN thurelnak an neih dingmi ah Kuala Lumpur khuapi kilhimnak hrangah palik thazaang mipum 1600 tiang thazaang an bet i lamzin zawh theinak tiang bikhiah nei an tuah ruangah theipinak nei lo Myanmar rammi pawl dinhmun in a hleice in ralrin a ṭha tiah Alliance of Chin Refugee ACR cun ca an chuah. Malaysia ram Kuala Lumpur khuapi Kuala Lumpur Convention Centre ah October ni 23 ihsin October ni 28 sun tiang an tuah dingmi a ṭum 47 nak Asian palai thuruahrelnak ah ralhrang hotu Min Aung Hlaing khal a tel ding tiin zinzoinak tuahtu lam cun an sim. Venezuela President kai ding i USA in ralkap thonghra an thlah. America President Donald Trump cun October ni 18 sun ah Inn Rangpi sin Venezuela tipi thuanthum in tisung lut hmang rittheih siam phurnak lawng pawl kap puak thlu ding in thupeknak tuah hnu ah tisung lut lawng pakhat cu puak ko an kap i rittheih si phurtu sung mi pakhat a thi tiah America thuthang cun October ni 20 zan lam ah thusuah an tuah. America ram pawl in tisung lut rittheih si phur lawng panga an bom siat hnu ah tisung lut lawng hmu ding a um tuk nawn lo. America ram cun Beladin ralkap hman cangmalte sung i kai le thiamfai theitu ram sung i rinsammi le san a manmi Night Stalker Commando ralkap thonghra pawl cu Venezuela ram i rittheih si phur lawng pawl an doter i Venezuela President kai ci ding in thusuah an tuah. President Donald Trump in rittheih si phurhnak i an hmanmi tisung lut lawng pawl bom in puah siat lo sehla America ram i rittheih si a luh pang ahcun America rammi le sa a mal bik minung 25,000 a that thei ding. Tisung lut lawng an bom siatmi hi Venezuela ram ta a si maw si lo timi an theih hlan ah lawng sung i totu sungin nungdam laimi minung pahnih pawl cu helicopter thawng an run suah hnu ah anmah ram an kuat kir sal tiah AFP cun an tarlang. Tufang ah America ralkap commando minung thonghra pawl cu Venezuela ram ah an kuat zau i nuclear bomb thla theitu raldonak vanzam National ralkap pawl an thlah i F-35 BT kawhmi vanpar i hlo theimi vanzam, B-8 Poseidon spy vanzam, MQ-9 Reaper drone pakhat khal an thlah pet. Venezuela ram sung i America ralkap minung thonghra an thlah hlan ah America lawng pariat F-35 raldonak vanzam pahra pawl cu Venezuela ram kiangkap ah an thlah zau. Tuvekin raldonak vanzam le ralkap kan thlahnak i a san tla cu Venezuela ram kan lak theinak dingah le Maduro kan kaih theinak dingah a si tiah President Donald Trump cun a sim. Nazi 48 sung i hlawhtlinnak kan hmuh thei hnu lawngah Maduro thuneihnak ṭhalo acozah kan la thei ding. Cuti a si lo ahcun Maduro acozah ralkap telin Islamic ralthuam kai, Cuban ralthuam kai, Bolivia ralthuam kai, dunglam i sin i ram bawmtu Venezuela i hrambun Hezbollah ralthuam kai pawl thawn kan buainak a sosang thei tiah American National Council i officer hlun Luz Quinones cun a sim. President Donald Trump cun kan lam ah ṭang in rocket phur thei lawng, nuclear phur theimi ti sung lut lawng le Venezuela ralkap Maduro a kai i an thuneihnak laksak theitu cu an par ah lungawi thu kan sim ding i lungawinak langhternak ah dollar million 50 kan pe ding a si tiin President Donald Trump cun a sim. Tufang ah Maduro cu Caracas khuapi kiang tlanghram lei hnuai kua pakhat a simi Fraud Tiuna kem ah a um. Cui munition hau a suang i duhtawk in rit theih si pawl America ram ah a phur lut tiah America ram thlingthlatu pawl cun an sim. Venezuela ram pawl hin Russia i pekmi S-300 SAM batteries rocket 100 tlun an neih vekin helicopter kaa thlak theinak liangput thei bak missile Su-30 raldohnak vanzam mawngtu ding division pahnih T-72 raldohnak tangka pachir 100 le Mi-35 vanzam mal lai khal an nei. Cuih tlun ah Majuro lam i ṭang thi ngamthlak i raldotu Death Army ralkap minung 5000 hrawng an um i Iran pawl in ralkap thazaang an kuatmi Hezbollah ralthuam kai minung 1000 tlun an um. Hi ralkap pawl cu America ram pawl in a hmaisa bik dinhmun in nazi 8 sungah an hram tiang thongtlu the ralkap pawl hnenah a fumfemi training an pe tiah kan theih. Asinain America ralkap pawl cu ṭih ding pakhat hmanh an um lo. Kan ram le ramveng hnenkom ralkap minung ting 40 pawl in America cu kan do mai ding tiah Maduro cun hro a suak nain America ram pawl i neihmi Tomahawk rocket pawl thawn Venezuela ralkap pawl umhmun khuarnak i bomb an thlak pang a si le Venezuela ralkap pawl dung kan sip thlu men thei tiah Venezuela ralbawi hlun Marco Ferreira cun a sim. Ukraine in Russia gas zung kiangkap puak. Russia ram i um a tum bik gas zung a simi Orenburg cu Ukraine pawl in drone thawn bomb an thlak ruangah Kazakhstan ramlam i gas laklutmi pawl kha an colhsan thluh tiah Kazakhstan tet zung hmunpi pawl i thusuahnak an tuahmi cu Reuter in an tarlang. Ukraine ram pawl in Russia ram sung i a tum bik gas zungpi bomb an thlak ruangah meisa a kang. Hi gas tet zung ah hin hnaṭuantu minung tampi an um. Gas zung kang ah minung paziat an thi i minung paziat in hriamhma ngah timi cu theih a si hrih lo tiah Orenburg ramkulh uktu pakhat cun a sim. Gas zungpi a kangmi cu Russia ram sung i meithal pawl in an mit thei. Hi gas zung kangmi ruangah Russia acozah pawl cun sunzatlakmi tampi an nei ding tiah Russia media pakhat a simi Kommersant thuthang cun an tarlang. Hi thu ah Ukraine lam cun Russia ram sung i gas zung tum bik a simi Orenburg hmunram i um gas zungpi le Samara gas tet zungpi kan kahmi a si. Russia gas zungpi kan kahnak gas an tla cu Russia ram pawl hin mawhnak nei lo mipi para dan an buarter. Cui tlun ah hi gas tet zung ah hin ziangmi gas pawl an tuah timi cu kan thei lo nain vanzam hrang oil kha tel thei. Curuangah Russia ram pawl in duh tawk in raldonak vanzam an hman thei lonak dingah ti hrimlor in drone bomb thawn kan thlakmi a si tiin Ukraine lam cun an sim. Drone thawn bomb tlaknak hmunram ah meisa a kang tiah Ukraine lam cun an sim. Tui bomb an thlaknak gas zung hi Ukraine ram dinhmun i a ṭumkhatnak bomb an thlakmi a si. Russia ram pawl i gas zung Keza Promise in kum khat ah cubic meter 45 billion tiang an suah thei. Hi gas zung hi Russia ram pawl i sumdawnnak hrampi a si. Hi gas zung i cun a ngahmi tangka pawl cu ralthuam tuahnak le raldonak hriamhma pawimawmi pawl leinak ah an hmang. Drone bomb thlaknak ruangah a sung i thilri siahmi kha a tam. Hi gas zung siahmi pawl remsalnak dingah Russia ram pawl cun tangka tampi an cem cu. Ukraine ram pawl in tu vekin Russia gas zungpi an bomb kang ruangah a rei hlan ah Russia lamkal in salennak an tuah thei. Ram hnih karlak ah dohawknak a sosang thei tiah BBC News cun an tarlang. Hi hmuah hi zing lam thuthang kan lo hlawm thei sun a si. Thuthang a cem tiang a rak ngaitu nan zate par ah kan lungawi.